Tere tulemast harjutustundi. See harjutustund käsitleb taas VOTCAD tarkvara ja täpsemalt vaatame selles õppetunnis nüüd veevõrgu mudeli veekvaliteedi analüüse. Ja lisaks õpime tundma ka VOTCAD tarkvara stsenaariumite haldamissüsteemi, mis on siis mõeldud selleks, et sisestada erinevaid andmeid ühele ja samale elemendile. Ülesanne, mille me peame lahendama VOTCAD tarkvara baasil, on esitatud järgmisel pildil. Tegemist on siis juba ringvõrguga. Selles ringvõrgus on mitmed tarbimispunktid, lisaks üks pump, pump 1, reservaar R1 ning üks mahuti T1. Ülesanne on püstitatud järgmiselt, et vee ettevõte tunneb huvi oma veevõrgu kvaliteedi parameetrite vastu ja ta soovib teada saada vee viibimise aega ja kloori sisaldust erinevates sõlmpunktides. Kõikide elementide parameetrid on meil antud lähtetingimustes ja neli põhi küsimust on siis järgmised, mida me peame lahendama. Kõigepealt A-na me peame sooritama veevanusanalüüsi kestvusega 7 ööpäeva ja me teeme seda nii, et valime ajasammuks 1 tund. Ja peame leidma siis süsteemis ning mahutis noorima ja vanima vee. Samuti peame põhjendama, miks veevanus kõigub. Seejärel teine punkt on, et peame sooritama süsteemi komponendi analüüsi samadel ajalistel tingimustel, mida tegime ka sammul A, ning peame leidma kontsentratsiooni vahemikud süsteemis ja mahutis, ning peame seletama süsteemi käitumist lähtuvalt kloorist. Kolmas osa on, kas simulatsioonil saadud tulemused on realistlikud teadaolevate tulemustega, ning viimane punkt on, miks peab süsteemi tööd vaatlema nii pika ajaperioodi jooksul, ning mida arvata üldiselt, kas 7 päeva on liialt pikk või lühike mudeli testimiseks, ning seda siis ka põhjendada. VOTCAD tarkvaras me oleme loonud uue projekti, seda me vaatasime lähemalt esimeses VOTCAD käsitlevas harjutustunnis, oleme salvestanud selle projekti, lisaks oleme kontrollinud menüüst Tools Options, et meie ühikud paanil Units oleks kindlasti SI ning kuna tegemist on jällegi skeem joonisega, siis Drawing Mode on siin valitud Schematic. Nagu ikka esimese asjana me peame nüüd maha märkima oma ringvõrgu. Ja ringvõrgu koostamiseks valime töövahendi Pipe ja alustame reservaari lisamisest. Ma lisan reservaari siia ülemisse vasakusse nurgapunkti, valides töövahendi teen parema kliki, võtan siit reservaar, lisan reservaari, seejärel jätkan nüüd pumbaga, valin nüüd pump, nüüd tulen siit alla, lisan esimese sõlmpunkti, junction, seejärel ka ülejäänud elementid. Kui võrguskeem on joonestatud, siis peame taas kontrollima, et joonisel esitatud ID-numbrid kattuksid meil mudelis olevatega ja seda jällegi sellel põhjusel, et meil oleks lihtsam tabelite põhjal andmeid hiljem sisestada. Nii et teeme need vastavad muudatused järgides ette antud tabeleid. Alustame reservaari, nimekontrollist, seejärel pump, mahuti, sõlmed ja ka torud. Kui mudel on välja joonestatud, siis tasub kindlasti veel kord üle kontrollida, et kõik ID tähised oleksid, nii nagu näidatud joonisel. Ja seejärel võime asuda juba parameetrite sisestuse juurde. Me alustame reservaarist, reservaar R1, ja sellel on öeldud, et selle kõrgusmärk elevation on 70 meetrit. Seejärel valin mahuti ja mahuti kohta on öeldud, et tegemist on ringikujulise ristlõikega mahutiga, nii et section on circle. Ja selle läbimõõt on öeldud, et on 15 meetrit. Minimaalne veetase on 99 meetrit. Ja need väärtused kehtivad siis juhul, kui siin üleval operating range on valitud elevation. Maksimaalne veetasapind on 104. Algne on 103,4 meetrit. Baaskõrgus on 98. Ja seejärel maht, inactive volume, on 10 kuupmeetrit. Aga siin on antud juhul siis miljonites liitritesse ühik,
meie teeme parema kliki, võtame units and formatting, võtame kuupmeetrid, okei, ja seejärel sisestame siia juba 10. Järgmisena võtan pumba. Pumba kohta on öeldud, et pumba kõrgusmärk on 70 meetrit. Pumba kohta on antud tabelis ka pumba kolme punkti graafik, nii et selle lisamiseks pump definition, teen siit none menü lahti, võtan edit pump definitions, lisan ühe uue, see võib jääda selle sama nimetusega siin, pump definition type jääb siis standard 3 point ja seejärel kontrollin, et ühik tõstekõrguse määratlemiseks oleks meeter ning vooluhulga määratlemiseks oleks liitrit minutis, nii et kuna siin praegu on liitrit sekundis, teen parema kliki ja võtan ühikuks liiter minutis, okei. Seejärel löön sisse numbrid, et esimene on 0 vooluhulk, teine on 3000, kolmas on 6000 ja vastavad tõstekõrgused meetrites on 40, 35 ja 24. Ja all on esitatud siis pumba graafik ja vastavad koefitsendid. Sulgen selle dialoogi ja nüüd kontrollin, et pump definition oleks ka see meie poolt määratud pumba definitsioon. Järgmisena sisestan parameetrid tarbimissõlmede kohta ja seda on mul lihtne teha läbi tabelite. Nii et valin siit tabeli kõrval musta noole abil junction. Kuvatakse nüüd sõlmede kohta tabel. Praegusel juhul nad ei ole meil järjekorras, aga teeme seda. Label sort ascending. Nüüd on J1-st J9-ni. Esimene parameeter, mida me peame sisestama, on maapind. Need on siis tabelites esitatud. Ja ülevalt alla 73, 67, 85, 61, 82, 56, 67, 73, 55. Sõlmedele me peame lisaks sisestama ka tarbimised. Kuna tarbimised on selles ülesandes antud tarbimisgraafikuga, ehk siis tegemist ei ole konstantse tarbimisega ööpäeva lõikes, siis tuleb meil esmalt defineerida tarbimisgraafik. Tarbimisgraafiku me saame defineerida kas siit menüüst Components ja seejärel Patterns, või kuna me oleme nagu nii juba siin FlexTable tabelis, siis me pääseme sellele samale dialoogile ligiga nii, kui me otsime ülesse veeru Demand Collection. Seejärel klikime siin rea lõpus kolmel täpil. Ja nüüd kohas, kus meil on kirje Fixed, ehk siis konstantne tarbimisgraafik, valime selle rea ja rea lõpus on jällegi 3 punkti, klikime sellel nupul ning avatakse meile nüüd see sama dialoog, mille me oleks saanud ka siit Components menüüst. Selles dialoogis me saame sisestada erinevaid graafikuid. Ja tarbimisgraafik kuulub sektsiooni Hydraulic, nii et selle lisamiseks ma teen siin nupul New. Kontrollin, et kindlasti tarbimisgraafik oleks tekitatud siia Hydraulic sektsiooni alla ja panen sellele nimetuseks tarbimine 1. Nüüd tarbimisgraafiku koostamine tähendab erinevate koefitsentide sisse löömist. Need koefitsentid on jaotatud siis tunnikoefitsentid, päevakoefitsentid ja kuukoefitsentid. Meie tegeleme ainult tunnikoefitsentidega, ühte ööpäeva siis korratakse vastavalt nii mitu päeva järjest, kui selleks on vajadus. Kuid mõistagi on võimalik erinevad koefitsentid anda erinevatele päevadele, näiteks nädala lõppudel on tavaliselt teissugused tarbimised ning hooajas sõltuvalt võivad olla koefitsentid erinevad ka kuu tarbimistele. Veel kord meie siis tegeleme ainult siin tunnikoefitsentidega. Nüüd järgides lähteandmeid, siis lähteandmetes hakkab meil hajahetkest 0 peale see tarbimisgraafik ja see esimene väärtus tuleb siin WaterCAD tarkvaras sisestada just siia ülemisse sektsiooni. Nii et ajahetkel 0 on see koefitsent tabelist vaadates 0.8. Seejärel me hakkame nüüd selles osas siin juba lisama järgmiste tundide koefitsente. Ehk siis siin on siis nüüd tund 1 ja koefitsent on 0.6. Seejärel tund 2 ja koefitsent on 0.5. Ja nii kuni lõpuni, kuni 24. aja hetkeni. Me peame lisama kindlasti ka rea 24, ehk siis ajahetk 24. Ehkki see kattub ajahetkega 0, peab meil olema see väärtus samamoodi sisestatud ja see peab olema täpselt sama, mis ka ajahetkel 0, sellepärast, et me soovime
korrata seda ühe ööpäevast graafikut nüüd mitu ööpäeva järjest. Kui oleme viimase rea sisestanud, siis võime sulgeda selle dialoogi. Seejärel, kui me oleme nüüd defineerinud vastava graafiku, me saame selle graafiku nüüd siit hüpikmenüüst ka valida. Mitte siis fixed, aga lööme hüpikmenüü lahti ja võtame siit tarbimine 1. Niiviisi me oleme määranud siis esimesele tarbimispunktile J1 tarbimise 151 liitrit minutis, mis kasutab graafikut tarbimine 1. Täpselt sama me peame nüüd tegema ka teiste punktidega. Aga teiste punktide juures on meil juba tarbimisgraafik valitav uuesti. Nii et J2, J2 juures on tarbimine 227, graafik tarbimine 1. Siis on J3, siin on 229 tarbimine ja graafik on tarbimine 1. Seejärel J4, siin on 212 tarbimine ja graafik on tarbimine 1. Seejärel J5, siin on tarbimine 208 ja graafik tarbimine 1. Seejärel J6, siin on tarbimine 219 ja tarbimine 1 on graafik. J7, siin on tarbimine 215 ja graafik ikka tarbimine 1. Siis on J8, tarbimine on 219 ja graafik on ikka tarbimine 1. Ja viimasena on siis J9, tarbimine 215 ja graafik tarbimine 1. Nüüd oleme me lisanud kõik olulised parameetrid sõlmedele. Järgnevalt liigume torude juurde ja lisame torude põhiparameetrid. Jällegi me saame seda teha läbi tabeli, märksa lihtsamini. Nii et sulgen sõlmede tabeli ja avan nüüd torude tabeli, pipe. Torude tabelis kontrollin taas, et nad oleksid mul järjestatud väiksemas suuremani, sort ascending. Torude juures me peame siis lisama nüüd järgmised parameetrid. Võime alustada näiteks koefitsendist. See koefitsent Hasen-Williamsi järgi peab olema 130 kõikide torude juures. Antud juhul nii see ka on. Toru läbimõõt on siis ka antud ja me näeme lähteandmetest, et enamus torusid on läbimõõdu 200 mm, nii et ma võin siin teha parema kliki, võtan seejärel Global Edit, Operation on Set ja panen Value 200, seejärel OK. Ja ära pean ma muutma nüüd kolm viimast toru, need, mis kannavad indeksit või ID-numbrit PH12, selle läbimõõt on 250, siis toru PH13 on läbimõõduga 300 ja toru PH14 on läbimõõduga 300. Ja kuna meil on tegemist skeem joonisega, siis peame sisestama ka torude pikkused. Nii et kontrollime, et siin has user defined length oleks linnukene lisatud. Kuna meil on skeemioonisega tegu, siis nii see on siin. Ja sisestame jällegi järjekorras torude pikkused. Esimene on 300, seejärel on 305, 225, 301, 225, 301, 225, 301, 200, 301, 300, 1, 3000 ja 300. Sellega me oleme nüüd toruparameetrid määranud. Sulgen selle dialoogi. Nüüd lisaks sellele on meil öeldud, et pump töötab teatud seadetel, nii et lisame ka pumba seaded, valin pumba, jällegi saan seda teha sektsioonis Operational Controls, klikin selle rea lõpus oleval kolmel punktiga nupul ja alustan jällegi paanist Actions ja siin siis ütlen kõigepealt Simple, valin selle pumba jooniselt ja defineerin siis pumba staatusena kõigepealt On, seejärel teen uue, valin siit tüpikmenüüst pumba ja staatuse panen offi peale. Kaks erinevat pumba staatust on sellega defineeritud. Lähen seejärel paanile Conditions. Conditions all teen ühe uue reegli. Elemendiks on nüüd siis mahuti, TH1, valin selle jooniselt. Parameetriks on Hydraulic Rate ja esmalt siis kõigepealt, kui on suurem kui 103.5 ja seejärel lisarea ka sama element, kui Hydraulic Rate on väiksem kui 99.5. Ja seejärel seon need kaks parameetrit või loogilist lauset. Control spaani peal ütlen siin New If Conditions, kui on meil siis mahuti veetasapind väiksem kui 99.5, siis sellisel juhul pump töötab, pump status on ja lisan veel ühe. Kui nüüd on suurem kui 103.5, siis pump läheb välja. Pump status off. Nii et
tasub kindlasti ka kontrollida siin ülevalt, et need oleksid paigas. Nüüd juhul, kui pumbale on defineeritud seaded, siis tähistatakse seda ka graafiliselt sellise väikese joonekesega ja kaks täpikest on siin otstes. Nii et juhul, kui on defineeritud, siis on siin üks lisaviide selle kohta. Kui mudel on üles ehitatud, siis enne arvutamist me paneme paika jällegi põhiarvutuse parameetrid. Ja saame seda teha Analysis, Calculation Options, Pace, Calculation Options ning seejärel kontrollime, et meil oleks siis Time Analysis Type oleks kindlasti EPS, Duration oleks 24 tundi. Esialgu teeme nii. Ja seejärel võime mudeli arvutada, klikkides Compute nupul. Meile kuvatakse siis elementide kohta teavitused. Igal aja hetkel panen selle akna kinni ning taas Calculation Summary esitab meile siis vastavad vooluhulgad, kui palju süsteem tarbib, kui palju talletatakse mahutis. Nüüd juhul, kui me oleme teinud siis dünaamilise arvutuse, saame me vaadata nüüd erinevatel aja hetkel tulemusi läbi EPS Results Browser ja see väike dialoog avaneb siis just selle Compute nupu kõrvalt. Selles dialoogis me saame nüüd valida meid huvitava ajahetke, kuna meil on tehtud arvutustunni kaupa, siis valime näiteks 00, 01 ja pange tähele, et kui te valite siit mõne teise tunni, siis teatud ajahetkedel toimub voolamine torudes ühtepidi ja teatud ajahetkedel teistpidi. Ja see on tingitud asjaolust, et pump kord töötab ja teatud ajahetkel, kui toitmine käib ainult mahutist, öötundidel, siis pump ei tööta. Ja nendel tundidel, mis on siis hommikutunnid just, ei näidata ka vooluhulga noolt vastava toru peal, kui pump ei tööta. Nii et visuaalselt saame niivisi vaadata. Meil on võimalik neid elemente siin joonisel annoteerida, lisada neile teatud kirjeid. Näiteks olgu, et meid huvitav mahuti juures kirje, mis näitab, kui palju protsentides on see mahuti täis, täituvus siis. Selleks ma lähen nüüd siin Element Symbology osasse, otsin ülesse, kus on Tank, teen parema klikki, võtan New ja seejärel Annotation. Nüüd selles avanevas aknas ma otsin ülesse mind huvitava parameetri, Field Name. Ja see parameetr antud hetkel peaks olema siis percent full. Ma saan panna sellele eesliite, järelliite, panen näiteks eesliiteks täituvus, koolon tühi. Ja seejärel Apply, ma näen juba, mis moodi seda infot esitataksegi, panen OK. Ja nüüd on mul hea vaadata, mis moodi see mahuti dünaamika ajas muutub. Et kuidas mahuti täitub aja jooksul, kui pump töötab või kui tarbimine suureneb, siis vastavalt sellele ka mahuti täituvus väheneb. Nii et vastavalt mahuti täituvusele või siis tegelikult nendele vee tasapindadele seal sees lülitatakse pump kord sisse, kord jälle välja. Sulgen selle akna, EPS Results Browser, ja järgmise etapina me liigume nüüd vee kvaliteeti määravate analüüside juurde. Kõige esimene analüüs, mis me teeme, on vee vanuse analüüs. Ja sai ka mainitud alguses, et me vaatame nüüd lähemalt VoodooCAD tarkvara võimalust erinevatele elementidele panna külge erinevad parameetrid. Ja seda me saame teha siis ühe faili piires läbi stsenaariumite. Nüüd stsenaariumite lisamine käib siis siin üleval vasakus sektsioonis. Antud juhul on meil stsenaariumi nimi Base. Kui ma klikin sellel kollasel nupul Scenarios või siis ka Analysis ja Scenarios, siis näidatakse mulle nüüd ühes dialoogis siis mitut stsenaariumit minu üks fail sisaldab. Kõigepealt me teeme nüüd siia alla ühe uue stsenaariumi. Nüüd stsenaariumid võivad olla siis iseseisvad või nad võivad pärida oma parameetrid mõnelt teiselt stsenaariumilt. Ja seda, kui nad pärivad, siis need parameetrid teiselt stsenaariumilt nimetakse child stsenaario. Meie aga teeme siis eraldi seisvat stsenaariumi, valime base stsenaario ja paneme sellele nimeks vee vanuse analüüs. Enter. Nüüd lisaks stsenaariumitele me peame looma ka uued seadete grupid arvutuste osas. Ma panen selle akna kinni ja seejärel klikin siin tasku arvuti peal Calculation Options ja teen siia alla ka ühe uue seadete grupi. Klikin siin nupul New ja
Nimetame selle nüüd ümber kui veevanuse arvestamine. Miks me selle tegime on seetõttu, et me ei soovi korduvalt hakata muutma nüüd nende põhiparameetreid siin Base Calculation Options, vaid me tegime veevanuse arvestamine ja nüüd seejärel selle parameetrid me paneme paika siin paremal pool olevas dialoogis. Calculation Type ei ole mitte siis Hydraulics Only antud juhul, aga nüüd on Age, veevanus soovime uurida. Arvutus ise on automaatselt dünaamiline, seda me ei pea nüüd siin valima EPS-i. Küll aga me muudame ära siis arvutuse pikkuse. Me ei vaata nüüd ühte ööpäeva, aga vaatame 7 ööpäeva. See on siis 7 x 20, 468 tundi. Ja seejärel võime selle dialoogi siin sulgeda. Erinevad parameetrid on omakorda liidetud teatud gruppidesse. Ja neid gruppe me saame redigeerida läbi alternatiivide. Alternatiivid saame avada või siis alternatiivide dialoogi saame avalda jällegi siit menüüst Analyses Alternatives või siis klikkides siin stsenaariumite nupu kõrval Alternatives. Siin on eraldi grupp, mis puudutab nüüd veevanuse parameetrid Age ja hetkel on üks alternatiiv, meie teeme siia ühe juurde New Base Alternative ja paneme sellele nimeks veevanuse analüüs. Nüüd seejärel me peame kontrollima, et meie stsenaarium kasutaks just seda alternatiivi, veevanus analüüs. Selleks ma klikin siin stsenaarios peal. Nüüd kontrollin, et veevanus analüüs oleks valitud. Ja paremal pool kuvatakse nüüd need vastavad alternatiivid, mida nüüd konkreetse stsenaariumiga kasutatakse. Nii et age, pange tähele, et praegusel juhul on siin base age, see on see vaikimisi stsenaarium. Meiega tegime siia gruppi ühe uue, nii et siit peab olema valitav veevanuse analüüs. Ja kindlasti kontrollime ka, et siis arvutusparameeter või seadete grupp Calculation Options, et siin oleks siis ka meie poolt defineeritud veevanuse arvestamine. Seejärel võime lahti olevad dialoogid sulgeda ja selleks, et nüüd arvutada just veevanuse stsenaariumit, me peame selle valima siit kastist veevanuse analüüs. Nüüd kui siin on see valitud, siis klikkides nupul Compute arvutatakse just seda konkreetset stsenaariumit. Klikime nupul Compute. Sulgeme dialoogi User Notifications, sulgeme ka Calculation Summary dialoogi ja vaatame kõigepealt mahutit ja mahutis olevat veevanust ajalõikes. Valin selle mahuti, teen parema kliki ja võtan siit Graph ja seejärel kontrollin, et siit vasakult poolt oleks kindlasti valitud veevanus analüüs kui stsenaarium. Keskel on siis valitud objekt, mahuti ja nüüd kõige parempoolses tulbas otsin üles Results Water Quality sektsiooni ja siin on Age sulgudes Calculated. Ja võtan ära linnukese Hydraulic Grade. Mind huvitab ainult veevanus. Seejärel OK. Nüüd see graafik esitab meile veevanuse 7 ööpäeva lõikes. Sellelt graafikult me näeme, et süsteem jõuab dünaamilisse tasakaalu teisel simulatsiooni päeval, ehk siis see on ligikaudu 48. tunnil. Ja tähendab see siis seda, et see vesi seal mahutis hakkab regulaarselt vahetuma. Veevanus ajas ei kasva ega vähene, vaid see vesi vahetub selles mahutis. Nüüd peale 36. tundi siit alumiselt teljelt lugedes me näeme, et maksimaalne veevanus on 21,7 tundi. Need on siis need tipud siin. Ja minimaalne veevanus on 10,7 tundi. Need on siis need punktid siin joone peal. Sama analüüsi me võime teha ka teiste punktide kohta, näiteks sõlmede kohta. Sulgen selle akna ja seejärel hoian all Ctrl klahvi ja valin sõlmed J2, J3, J7 ja J9. Jällegi teen parema kliki, võtan siit Graph. Nüüd on valitud mul automaatselt 4 elementi, ikka veevanuse analüüs. Ja kindlasti soovin jällegi just veevanust vaadata graafikul, võtan Results, Water Quality, Age, Hydraulic Grade, võtan maha, OK. Nüüd sellel graafikul me näeme iga sõlme kohta käivat veevanust. Nii et legendist me saame siin lugeda vastava sõlme värvitooni ja seejärel vaadata graafikult. Sõlmede kohta me võime siis välja tuua jällegi, et vanim vesi, mis sõlmedes
on ligikaudu 16 tundi. Sellega me oleme põhimõttelise veevanuse hinnangu andnud süsteemile. Järgmisena me vaatame veekvaliteedi analüüsi lähtuvalt nüüd kloori sisaldusest. Selleks, et analüüsida kloori levikut võrgus, tuleb esmalt meil defineerida kloori omadused. Ja seda me saame teha siis etteantud andmebaasis. Nendel andmebaasidel me pääseme ligi menüüst Components, Engineering Libraries ja meil on siin siis sektsioon Constituent Libraries. Nii et siin me saame nüüd määrata, lisada uusi aineid. Constituent Library peal teen parema kliki ja valin Add Item. Ja nimetame selle siis ümber kui kloor ja seejärel lisame vastavad parameetrid, mis siis iseloomustavad seda ainet. Kõigepealt diffusivity on 1.21 korda 10-9. Seejärel unlimited concentration paneme siia true. Seejärel bulk reaction order kirjutame siia väärtuse 1 ja bulk reaction rate ühik on siis siin sulgudes näidatud on meil miinus 0.5 ja kuna ühikut vaadates siis n on meil 1, siis me saame, et antud juhul meil on tegemist siis ühikuga 1 jagatud päev. Seejärel võime sulgeda selle dialoogi. Nüüd taas teeme ühe uue stsenaariumi, klikime siin nupul Scenarios, teeme uue Base Scenario, paneme nimetuse Kloori analüüs, seejärel avan Calculation Options ja teeme siia alla ka ühe uue seadete gruppi. Paneme sellele nimetuseks kloori analüüs. Nüüd selle kloori analüüs arvutusparameetrite seadete juures siis calculation type võtame siit constituent. Ajaks paneme 168 tundi. Seejärel avame alternatiivide töölehe. Et juhul kui seda akent siin kinni ei panta, siis need tekitatakse siia samasse dialoogi eraldi paanidena. Otsime siit üles nüüd sektsiooni Constituent, teeme siia alla ühe uue, paneme sellele nimeks siis kloor, ehk siis kasutatakse just nüüd seda ainet, mille me andmebaasi tekitasime. Nüüd selle me peame veel ära siduma, et tõesti selle alternatiiviga ka seda meie poolt defineeritud ainet vastavate parameetritega kasutatakse. Paneme selle akna kinni ja me peame lisama nüüd ka vastavad koefitsendid, kuidas kloor reageerib nüüd näiteks toru materjaliga. Meil on kõige lihtsam seda teha jällegi läbi Flex Tables liidese, valime siit Pipe. Seejärel, kui meil ei ole siin parameetrit Bulk Reaction Rate Local, siis me peame selle siia lisama. Klikin nupul Edit ja otsime üles nüüd siit Bulk Reaction Rate Local, klikime nupul Add, see lisatakse praegu viimaseks veeruks, nii et viimases veerus on ta siin meil olemas. Nüüd selleks, et me saaksime seda väärtust muuta, me peame veel ühe veeru lisama. Selleks on Specify Local Bulk Reaction Rate, lisame selle ka tabeli lõppu. Siin kõigepealt peame selle nüüd panema True peale, võime kasutada Global Edit, Set Value linnukene, okei. Nüüd te näete, et kollasest veerust saab valge veerg ja me saame teha siin Global Edit ja panna selleks väärtuseks nüüd miinus 0.5. Okei, paneme selle tabeli kinni, valin mahuti ja ka mahuti juures siis seame vastavad parameetrid. Concentration Initial jääb meil nulli peale, kuid Specify Local Bulk Rate paneme selle True peale ja seejärel ka siia 0.5. Nüüd alternatiivide aknas, kus me tegime kloor, uue siis aine, teeme sellel topeltkliki ja kõige esimesel paanil Constituent System Data, siin siis valime sellest tüübikmenüüst vastava aine andmebaasist. Ja vastavas dialoogis impordime nüüd sellest raamatukogust, kuhu me tegime uue aine kloor, oma projekti. Te näete, et need vastavad parameetrid tuuakse samamoodi sisse, nii et see lihtsustab oluliselt edaspidi kasutada erinevaid aineid erinevate analüüside läbi viimiseks. Ja valime siit tüübikmenüüst nüüd aine kloor. Seejärel paneme selle akna kinni. Nüüd me peame määrama ka sisestuspunkti, kust kohast lisatakse seda kloori. Antud juhul lisatakse seda siis reservaarist R1. Klikin selle reservaaril ja siin on siis Is Constituent Source. Paneme siin True peale ja lisaks ka parameeter Concentration Pace. Siia me paneme siis 1 mg liitri kohta on see kontsentratsioon, mis lisatakse. Nüüd me peame kontrollima, et meie poolt loodud
stsenaarium, viimati loodud stsenaarium, kasutab kindlasti ka meie poolt defineeritud alternatiive. Ja selle jaoks ma klikin siin stsenaariumi dialoogis vastavalt stsenaariumi nimel, Cloori analüüs, ja kontrollime, et meil oleks siis constituent siit valitud nüüd just see Cloor. Nüüd arvutuste parameetrite grupis oleks valitud siis Cloori analüüs ja seejärel võime selle dialoogi sulgeda. Ühe märkusena võib veel öelda siis, et sihestuspunkti, kust Cloor antakse võrku, täistatakse jällegi ühe spetsiaalse sümbolina, siin siis näidatakse seda noolena, lisaks siis eelnevalt mainitud pumbaseadete spetsiaalsele tähisele. Nüüd enne kui arvutama asume, me peaksime igaks juhuks kontrollima, et meie poolt sisestatud parameetrid, mis puudutab siis klooriga reageerimist torude ja mahutite poole pealt, aga ka siis kloori sisestuspunkti, et need sisestatud väärtused oleksid meil ka vastavas alternatiivis kirjas. Nii et kui ma klikin siin Alternatives nupu peal ja valin selle kloor, meie poolt defineeritud kloor alternatiivi, siis selles dialoogis paanidel pipe kindlasti, et meil oleks ka siin näha linnukesed Specify Local Bulk Reaction Rate ja ka Bulk Reaction Rate Local oleks siis see vastav väärtus miinus 0.5. Et mõnel juhul võib tarkvara neid väärtuseid näidata endiselt nullina. Nii et siis tuleks see asi ära parandada. Kontrollime ka mahutit, tank, ka siin siis, et specify local bulk rate oleks siin kõigepealt linnukene ja väärtus bulk reaction rate oleks miinus 0.5 ja reservoir, et siin siis oleks is constitute source oleks linnukene, konsentratsioon oli siis 1.0 mg liitri kohta. Kui oleme üle kontrollinud, siis võime mudeli arvutada, eelnevalt valides kloori analüüs stsenaariumi näol. Klikime nupul Compute. Sulgeme vastavad dialoogid, mis näitavad meil põhiarvutustulemusi. Ja esimese asjana vaatame mahutit ja vaatame, kuidas kloori konsentratsioon selles muutub ajas. Ma valin selle mahuti, teen parema kliki, võtan Graph ja avanevas dialoogis huvitab mind parameeter Results ja Concentration. Võtame siit linnukese ülevalt osast ära. Okei. Kuna meie arvutus on 7 ööpäeva pikk, siis me näeme, et konsentratsiooni lõikes jõuab süsteem V-võrk siis dünaamilise tasakaalu kolmandal päeval. Me näeme ka siis maksimaalset ja minimaalset konsentratsiooni, need on siis vastavalt 0,81 ja 0,61, siis kui on dünaamiline tasakaal juba tekkinud. Lisaks sellele me saame kuvada mudeli enese peal nüüd kontuurjooned, kuidas kloori konsentratsioon muutub. Ma sulgen selle dialoogi siin. Kontuurjoonte esitamiseks peame esmalt selle looma. Klikin siin nupul Contours. Teen ühe uue, New. Sellele paneme siis järgmised parameetrid. Kõigepealt valime Field, et näidatakse meile Concentration Calculated. Minimaalseks paneme 0 mg liitri kohta, maksimaalseks paneme 1 mg liitri kohta, sammuks valime 0.02 ja indeksi paneme 0.1. Siin 0.02 ei näidata sellepärast, et koma kohti ei ole piisavalt, võtame Units and Formatting. Paneme 2 koma kohta, okei. Seejärel klikime okei nupul. Kui me oleme selle kontuuri definitsiooni defineerinud, siis võime selle akna sulgeda ja seejärel avame EPS Results Browser, kus me saame nüüd siis valida erinevad ajahetked. Ja kui me hakkame siin klikkima tunni kaupa, siis me näeme, et see kloori konsentratsioon hakkab siis vastavalt lähtepunktist nüüd üle võrgu hajuma. Näeme erinevaid konsentratsioone. Sulgeme selle dialoogi. Kui me soovime kloori konsentratsiooni vaadata ka erinevates sõlmpunktides, siis taas valime vastavad sõlmpunktid kontrolklahvi all hoides J2, J3, J7 ja J9. Teeme parema kliki, võtame siit Graph. Seejärel valime nüüd ka stsenaariumi veevanuse analüüs, sest me soovime ühel ja samal graafikul näidata nüüd, kuidas kloori konsentratsioon sõltub veevanusest, ehk siis läbi selle liidese on meil võimalik kahte täiesti erinevat arvutust omavahel võrrelda. Seejärel siin tulemuste sektsioonist me võtame ära linnukese Hydraulic Grade, aga lisame sektsioonist Results Water Quality, Age Calculated ja Concentration Calculated, seejärel okei. Nüüd sellelt graafikult alumises osas me näeme kloori konsentratsiooni ja ülemises osas me näeme siis veevanust vastavates sõlmpunktides. Ja jällegi legend on siin all olemas vastavate
värvitoonidega on siis esitatud need graafikud. Nüüd nende kahe graafiku võrdlusel selgub, et tegemist on siis pöördvõrdelise sõltuvusega vee vanuse ja kloori kontsentratsiooni osas, nii et punktides, kus vee vanus on kõige suurem, tundides on kloori kontsentratsioon kõige väiksem. Seal, kus on siis vee vanus nüüd väike, on jällegi kloori kontsentratsioon suur. Nüüd läbi nende erinevate graafikute ja liideste, kuidas tulemusi nüüd VoteCADi abil saab esitada, me saame teha siis järgmised kokkuvõtted. Ühelt poolt küsimusele, kus küsitakse, kus asub vanim vesi, selle kohta me saame öelda, et mahuti on see koht, kus kõige vanem vesi asub. See on ka mõneti loogiline, sest tegemist on kaugeima punktiga süsteemis. Värske vesi jõuab sinna teatud aja möödudes. See vastu noorim vesi, värskem vesi, on siis punktis jõet 7, kuna see on kõige lähemal nüüd sisendpunktile. Kloori kontsentratsiooni me saame vaadata lähtuvalt sellest, kuidas mahuti on täitunud, kas ta on päris tühi või on päris täis. Ja saame teha kokkuvõtteid, kus siis kloori kontsentratsioon on madalaim seal punktis, kus vee vanus on kõrgeim. Nii et jällegi see sama sõltuvus, mis ka sõlmpunktide juures. Ja need kõik tulemused, mis puudutavad siis vee vanust ja ka kloori kontsentratsiooni, on vastavuses asjaolule, et kloori kontsentratsioon ajas muutub. Ehk siis aja möödudes see väheneb. Nii et kui vaadata näiteks kolmandat päeva, siis on minimaalne kloori kontsentratsioon sõlmes J3. Nüüd kui vaadata veel kord siis kloori kontsentratsiooni esitavat graafikut mahuti kohta, siis me saame öelda, et süsteem tasakaalustub päevase graafiku lõikes kolmandal päeval, kuid tuleb märkida ka seda, et kui algset mahuti vee tasapinda või tarbimisi muudetakse, siis võib tasakaalustumine võtta ka rohkem aega. Ja küsimusel, et kas 7 ööpäeva on nüüd piisav selleks, et analüüsida seda võrku lähtuvalt vee vanusest ja kloori kontsentratsioonist, võib vastata, et jah on, sellepärast, et süsteem on saavutanud dünaamilise stabiilsuse. Selles harjutustunnis me vaatasime siis lähemalt kahte lisavõimalust. Ühelt poolt siis vaatasime, kuidas saame arvutada vee vanust süsteemis ja lisaks sellele ka uurisime, mis moodi on võimalik defineerida teatud aine, mida kasutatakse siis vee desinfitseerimiseks, mis on selle põhiparameetrid ning kuidas saame tulemusi hiljem lahti mõtestada. Me kasutasime ka VoteCADi stsenaariumite haldussüsteemi, mille abil on võimalik võrrelda erinevatest arvutustest saadud tulemusi.